250 gram margarin, 250 gram gula halus. Mixer sampai tercampur rata. Masukkan 4 butir telur. Mixer sampai tercampur rata. Masukkan 250 gram tepung terigu. Masukkan 5 gram baking powder. Mixer. Bagi menjadi 2 bagian. Tambahkan 10 gram coklat bubuk pada salah satu adonan. Dan beberapa tetes pewarna coklat. Aduk rata.